Ukraine o thangnai montri bokhorok Narendra Modi. Koktwmao saimankha, phainai August talo Ukraine ni capital Kyiv o thangnai montri bokhorok Narendra Modi. Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bai malainai bo. Ukraine, Russia ni bisingo choba wngmani yagulo obono puila Kyiv o thangwi tongo montri bokhorok. Thanai talono Russia ni President Vladimir Putin bai malaikha montri bokhorok Narendra Modi. A jorao a chobao mwthakna bagwino koikha Modi. Putin bai dinner khailaiphuru Modi sakha, United Nation ni raidano borom rwnani nango. Choba khlainani mungsa jwngjal mwthakjakya. Diplomacy tei negotiation no lama phunuknai. Putin bai malaimani yagulo tabuk Ukraine ni President bai malaikha montri bokhorok Narendra Modi. Chobano mwthakna bagwino tamo tamo sakha Modi. Bini phaisingno joto hayungni ojama song naisigwi tongo. Aboni se swkang thanai talono G7 ni pandao Ukraine ni President Volodymyr Zelensky bai malaikha montri bokhorok Narendra Modi. Montri bokhorokno nukmani logi logino bono kwbagwi kha Volodymyr Zelensky. Lok Sabha chongmario kwplai wngmani bagwi montri bokhorok Narendra Modi no kha kaham tei hamjakma yapharkha Ukraine ni President. 2022 bisio Ukraine no military coup launch khlaikha Russia. Aboni yagulo no khungni ha kotorni bisingo choba wngkha. Bisinwi yaimani yagulo bo tabuk phano choba choliwi no tongkho. A chobano mwthakna bagwi waire waino chaitokha montri bokhorok Narendra Modi. Chobano mwthakna bagwi waire waino koklam salaina naikha montri bokhorok Narendra Modi. Tei kubuini ha kotorni kuchuk beremni ojama songbo sakha, montri bokhorok Narendra Modi no o chobano mwthaknani power tongo hwnwi. Bureau Report, Kokkhorang.